Wort la heute. rédemption d'un prisonnier. Die Erlösung eines Gefangenen. Notre texte de base, c'est dans Exode, le chapitre 12, à partir du premier verset jusqu'au verset 8. Und unser Basistext ist im 2. Mose Kapitel 12, Vers 1 bis Vers 8. C'est ce que nous avions lu le mercredi. Das ist das, was wir am Mittwoch gelesen haben. Mais pour aujourd'hui, Aber für heute nous allons lire Matthieu, le chapitre 27, le verset 15 à 23. lesen wir in Matthäus Kapitel 27, Vers 15 bis 23. Je vais lire en français parce que le texte est long. Ich lese also ausschließlich auf Französisch, denn der Text ist etwa Et lang. ceux qui ont la Bible allemande peuvent lire seul. Und alle, die deutsche Bibel haben, können bitte folgen. Je dis que notre texte de base que nous tirons ce thème, c'est Exode, le chapitre 12, le premier verset jusqu'au 8e verset. Ich habe gesagt, unser Basistext steht im 2. Mose Kapitel 12, Vers 1 bis 8. C'est ça que nous avions lu le mercredi. Das haben wir am Mittwoch gelesen. Aujourd'hui, nous allons ajouter ce texte et Matthieu 27, verset 15. Aber für heute werden wir den Text in Matthäus Kapitel 27 hinzufügen. Oh, les gouverneurs avaient coutume à chaque fête de Pâques de relâcher au peuple un de ses prisonniers, celui qu'il voulait. Et il y avait alors un prisonnier ensigné nommé Barabbas. Comme ils étaient ensemble, Pilate leur dit, lequel voulez-vous que je vous relâche, Barabbas ou Jésus qu'on appelle le Christ? Car il savait que c'était par envie qu'il l'avait livré. Or, pendant qu'ils étaient assis sur le tribunal, sa femme lui envoya dire, ne te mêle point de l'affaire de ces justes, car j'ai beaucoup souffert aujourd'hui en songe à son sujet. Mais les principaux sacrificateurs et les anciens persuadèrent au peuple de demander Barabbas et de faire périr Jésus. Et le gouverneur reprenant la parole leur dit, lequel de deux voulez-vous que je vous relâche? Et il dit, Barabbas, Barabbas. Pilate ajouta, que ferai-je donc de Jésus qu'on appelle le Christ? Tout lui répondit, qu'il soit crucifié. Le gouverneur leur dit, mais quel mal a-t-il fait? Alors il criait plus fort, qu'il soit crucifié. Pilate voyant, oui, je me limite par le verset 23. Amen. Es wurde gelesen in Matthäus 27, Vers 15 bis 23. Que le Seigneur soit béni. Der Herr sei gesegnet. Pour ce texte que nous allons lire. Für den Text, was wir gerade gelesen haben. On peut acclamer le Seigneur. Lass uns der Herr einen Applaus schenken für das Wort. Je bénis le Seigneur de m'avoir accordé le souffle de vie ce matin. Ich segne der Herr, der mir den Odem heute Morgen geschenkt hat. Et je bénis le Seigneur pour la présence de chacun de vous. Und ich segne der Herr für eure Gegenwart. Le Seigneur vous bénisse. Der Herr segnet euch. La rédemption d'un prisonnier. Die Erlösung eines Gefangenen. Nous avons dit le mercredi que la rédemption, c'est le rachat. Wir sagten am Mittwoch, die Erlösung war das Zurückkaufen. La libération par le paiement d'une rançon. Die Befreiung durch die Bezahlung einer Schuld. La délivrance de celui qui est esclave ou prisonnier pour une dette. Die Befreiung von einer Person, die Sklave ist oder dem Schuld hat. Mais dans ce texte, Aber in dem Text nous voyons que Jésus-Christ était dans le chemin de la croix. sehen wir, wie Jesus Christus auf dem Weg nach dem Kreuz war. Où il devait être crucifié. Er war auf dem Weg, wo er gekreuzigt sein sollte. Et c'était un grand défi que Christ a relevé. Und es war eine riesige Herausforderung, die Jesus Christus angenommen hat. La croix n'était pas un cadeau pour lui. War kein Geschenk für Christus, C'était un grand défi.
sondern es war eine Herausforderung. Le défi qu'un prophète n'a pas Die relevé. Herausforderung, die Propheten nicht Le angenommen défi qu'un haben. homme ne peut jamais Die relever. Herausforderung, die Menschen nicht annehmen können. Et la Bible dit ceci. Und die Bibel sagt Folgendes. Tandis que Jésus-Christ était déjà arrêté, Als Jesus Christus schon festgehalten on le wurde, fouettait déjà, man hatte ihn geschlagen, on l'a mené devant Pilate pour être jugé. man führte ihn vor Pilatus, damit man ihn errichtet. Ça, c'était juste de formalité. Das waren nur wirklich Formalitäten. Parce qu'avant d'amener Jésus-Christ devant Pilate, son sort était déjà réglé. Denn bevor das man Jesus vor Pilatus bringt, war sein Schicksal schon entscheidend. Parce que lorsqu'ils sont allés voir Judas, enfin que Judas puisse leur donner la possibilité de prendre Jésus ou d'acheter Jésus. Denn als sie zu Juda gegangen sind, damit Juda einen Weg schafft, dass man Jesus festhält, Ce n'était pas pour le mettre en prison, es war nicht, um Jesus im Gefängnis zu schicken, mais c'était bien réglé pour le crucifier. sondern es war, um Jesus zu kreuzigen. Mais comme ils ne pouvaient jamais crucifier Jésus, Aber weil sie selbst nicht Jesus kreuzigen könnten, sans passer par la loi, ohne durch das Gesetz zu gehen, parce que nous les hommes, Denn nous wir- étions redevables à la loi. denn wir Menschen, wir waren das Gesetz schuldig. Alors eux-mêmes, les principaux sacrificateurs, Und auch die Hohepriester n'avaient pas l'habilité directe d'aller crucifier Jésus. könnten Jesus nicht so kreuzigen. Parce que si les principaux sacrificateurs eux-mêmes, ils avaient décidé d'aller crucifier Jésus, la mort de Christ à la croix ne devait pas avoir son rôle et l'impact. Denn wenn die Hohepriester die Entscheidung getroffen und selbst Jesus gekreuzigt hätten, dann hätte der Tod Jesus nicht seine Wirkung gehabt. Parce que l'homme était redevable à la loi, comme je dis tout à Denn l'heure. der Mensch war dem Gesetz gegenüber schuldig. Donc la loi nous condamnait. Das Gesetz hatte uns schuldig gemacht. Car le péché, c'est la transgression de la loi. Denn die Sünde bedeutet, das Gesetz nicht zu respektieren. Alors pour que la loi soit acquittée, Und damit das Gesetz einfach verwirklicht il wurde, a fallu l'exécution, le cachet je pouvais dire, d'un représentant de la loi. war es nötig, dass eine Person, die das Gesetz repräsentiert, auch den Tod oder das Kreuzigung Jesus validiert. Alléluia. Halleluja. Je voulais te dire que le sacrifice de Christ est complet pour toi. Und ich wollte dir sagen, denn Opfer Christus ist vollkommen für dich. Ils présentent Jésus devant Pilate. Sie brachten Jesus vor Pilatus Ils ont donné des motifs montés. und sie gaben wirklich Ausrede. Mais déjà, leur argent qu'ils avaient vendu Jésus et qu'ils avaient acheté Jésus, ils devaient bénéficier de cela. Leur argent qu'ils avaient acheté Jésus pour être crucifié, ils devaient bénéficier de leur argent. Aber das Geld, was sie genutzt haben, um Jesus zu kreuzigen, sie sollten davon profitieren. Le problème en est qu'ils n'ont pas dit à Pilate que cet homme-ci que tu vois aujourd'hui, on l'a acheté. Non, ils n'ont pas dit ça. Das Problem ist, sie sagten nicht Pilatus, dieser Mann, der du gerade siehst, für ihn haben wir Geld ausgegeben. Mais ils ont présenté de faux motifs. Aber sie stellten falsche Motiv Oh, dar. la raison était ailleurs. Aber der Grund war woanders. Laisse des gens de présenter des motifs montés dans ta vie. Lass das Menschen Gründe aussuchen für dein Si Leben. tu es juste, Wenn du gerecht le bist, Seigneur va toujours te relever et wird te der Herr justifier. dich wieder auf die Beine bringen und einfach dein Leben gut Quand machen. ils ont présenté des motifs, Als sie die Ausrede darstellten, Pilate a regardé, Pilatus betrachtete il es ne voit rien. und er sah aber keine Wahrheit Et c'est darin. comme ça que sa femme vient encore lui dire, Und so kam seine Ehefrau dazu, ne te mêle pas dans ces problèmes. misch dich nicht ein in diesem Parce Problem. que toute la nuit, Denn die ganze Nacht, j'étais troublé, menacé ich habe furchtbare Träume à gehabt cause de cet homme. wegen diesem Mann. Il est juste. Er ist ein Gerecht. Oh, la femme de Pilate, Aber die Ehefrau von la femme Pilatus, symbolise l'église die Frau steht symbolisch dafür die Gemeinde, qui devait vraiment affirmer die bestätigen sollte, que Christ dass Jesus est Christus juste pour le racheter. gerechtig ist, damit man ihm La zurückkauft. femme de Pilate représente l'église qui affirme que Jésus-Christ est juste, il est digne pour racheter l'église. Die Ehefrau von Pilatus steht symbolisch dafür die Gemeinde, die sagen kann und bestätigen sollte, dass Jesus Christus ist, würdig ist, Menschen zurückzunehmen. Et de deux,
Und das Zweite, le sacrifice qui devait être agréable dans le critère de sacerdoce devait être le sacrifice digne, sans défaut. denn Opfer, was man geben könnte, wenn man im Alten Testament anschaut, sollte ein Opfer sein, der also makellos ist. Elle est tentée de dire à son mari que celui-là, il est juste dans le pensée de l'épargner, mais or, dans le sens prophétique, c'est lui montrant le preuve qu'il mérite d'être sacrifice parce qu'il est sans défaut. Amen. Sie kommen, zu sagen, Jesus Christus ist gerecht. Weswegen sollte man ihm schönen? Man sollte ihn nicht umbringen. Aber die Tatsache, dass Jesus Christus gerecht war, zeigte, dass er würdig ist, geopfert zu sein. Parce que la femme de Pilate, c'est la personne, je peux dire, la plus proche de Pilate. Die Ehefrau von Pilatus war die Person, die ihm am nächsten steht. Ce qu'il avait déjà, Das, was er schon et la hatte, femme l'affirme, und die Ehefrau bestätige il dit es. vraiment, il est innocent. Und so sagte er ist unschuldig. Alléluia. Halleluja. Mais écoute, Aber hör il dit zu. alors, je vais chercher à le délivrer. Er sagte, ich werde einen Weg suchen, ihn zu befreien. Parce qu'en regardant, Denn als er betrachtete, en ce qui concerne le péché, le faute, il n'a pas. was die Fehler oder den Schuld von Jesus Christus En anging, quelque sorte, hatte la loi keine. ne condamne pas celui qui n'est pas coupable. Anders gesagt, das Gesetz kann nicht jemand schuldig halten, der nicht schuldig ist. Christ méritait déjà la libération. Christus war schon würdig, befreit zu sein. Mais regarde ce que Pilate a pratiqué. Aber schau, was Pilatus getan hat. Lui qui est le garant de la loi. Er ist normalerweise der Repräsentant des C'est Gesetzes. lui qui avait le dernier mot de prononcer devant Jésus. Und er hatte das letzte Wort, was die Situation von Jesus anging. Il dit, ok, comme j'ai compris, donc je ne vois pas, parce que c'est lui le garant de la loi, le magistrat. Il n'y a pas une faute qui montre qu'il est coupable, il est acquitté. Als Vertreter des Gesetzes, als Statthalter, hätte er meinen können, ich sehe in ihm keine Schuld, weswegen werde ich ihn freisetzen. Mais il dit, Aber er sagte, ok, comme dans chaque Pâques, weil in jedes Passa, nous avons déjà l'habitude de libérer un prisonnier wir haben schon diese Sitte, einen Verbrecher freizumachen, que la foule demande. dass die Menge will. Il a demandé qu'on puisse libérer un prisonnier de venir devant Er lui. sagte, man sollte einen Verbrecher bringen vor ihm. Alors on a choisi Barabbas. Und man wählte Barabbas aus. On a choisi un prisonnier qui avait vraiment le casier judiciaire que tout le monde connaissait. Amen. Man wählte einen Verbrecher, der wirklich schlechte Sache, furchtbare Sache getan hatte. Un brigand. Man wählte einen Verbrecher, Un bandit. ein Dieb. Et dans les tensions que Pilate savait, avec les critères que cet homme s'y présente déjà. Alléluia. Si je tente seulement de dire, on va dire que hey, Und, celui-là, crucifiez-le, relâchez und Barabbas. normalerweise mit dem Leben von Barabbas, mit dem, was die Menge über Barabbas wusste, dachte sich Pilatus, wenn ich ihn vorne bringe, dann wird die Menge bestimmt sagen, nein, man sollte Barabbas kreuzigen. Donc pour Pilate, c'était le dernier bandit, le dernier péché, le dernier brigand. Aber für Pilatus war Barabbas wirklich der schlimmste Dieb, der schlimmste Verbrecher. Mais oh, Dieu voulait enseigner quelque Aber chose. Gott wollte die Menge, das Volk etwas beibringen. Qu'il est venu pour les gens qu'on a déjà affichés Alléluia. partout, à l'internet, Amen. et les bordels, et Alléluia. il est voleur, Alléluia. il est féman, il est ceci. C'est les gens-là que Christ est venu pour eux. Amen. Und Gott wollte die Leute zeigen, dass Jesus Christus gekommen ist für Menschen, die wirklich die Schlimmsten sind. Man weiß, du bist eine, wie sagt man, Ruhe, du bist ein Dieb, du bist ein Betrüger, du hast wirklich die schlechte Sache auf dieser Welt gemacht. Aber genau für dich ist Jesus Christus Je peux gekommen. anticiper Ich kann noch dazu etwas le fait sagen. qu'Israël réclame la libération de Pilate Die et pardon de Die Barabbas. Tatsache, dass Israel die Befreiung von Barabbas wollte, Un homme qui leur faisait du mal, ein Mann, der ihnen wehgetan un homme hat, qui méritait la mort, ein Mann, der würdig war Il zu dit, sterben. libérez-les. Sie sagten, lass ihn frei en quelque sein. sorte, Anders nous gesagt, sommes prêts à vivre encore avec lui. wir sind noch bereit, mit ihm zu Nous sommes leben. prêts qu'il vienne épouser nos filles. Wir sind noch bereit, dass unsere Nous Frau sommes prêts qu'il puisse heiratet. vivre dans notre Wir quartier. sind bereit, dass wieder im Stadtviertel criminel. geht. Ein Dieb, Un voleur, ein un Verbrecher, bandit. jemand, der Cela veut wehtut. dire quoi? Was heißt
Prozess. l'Israël comme l'église du Seigneur Die Israeliter als die Gemeinde des Herrn doit accepter les gens qui avaient de mauvais sorts, Sollte- mauvaise réputation, Amen. de venir à l'église et de vivre ensemble avec Amen. nous. Sollte die Menschen wieder annehmen, die wirklich schlechte Sachen getan haben, dass solche Menschen zurück in der Gemeinde kommen und zusammen mit denen sein. Est-ce que vous comprenez cela? Versteht ihr das? Parce que normalement, celui qu'on avait volé chez Barabas dit que non, moi je m'oppose parce que celui-là, il va venir encore nous faire le problème. Denn normalerweise die Person, die Barabbas gestehlen hätte, musste sagen, nein, ich will es nicht. Denn wenn Barabbas jetzt frei ist, wird er zurückkommen und Probleme machen. Pilate demande, Pilatus fragte, qui voulez-vous que je relâche? wer sollte man Et befreien? Pilate savait Und Pilatus que les wusste, gens vont dire seulement relâcher Jésus. dass die Menge sagen wird, lass Jesus frei Parce qu'il sein. avait ressuscité Lazare. Denn hatte Lazar wieder zum Leben Parce qu'il gebracht. avait nourri 5000 Denn personnes, ils ont mangé hatte le pain. 5000 Personen ernährt. Sie haben Brot Parce qu'il a gegessen. ressuscité, il a guéri Denn Bartimée. hatte Bartimä Et geheilt. tous les témoignages miraculeux que Christ faisait, tout Israël connaissait ça. Und alle Wunder, die Christus getan hatte, das ganze Israel wusste La davon. famille de Lazare était là. Die Familie von Lazarus war La da. famille de d'autres personnes que Jésus-Christ avait guéri était là. Die Familie von Menschen, die Jesus geheilt haben, war Mais da. les jours-là, ils ont tourné le Aber dos à an dem Jésus. Tag haben sie den Rücken gegeben Il y a an Jesus rien à Christus. faire. Sie sagten, es gibt nichts zu tun. Alléluia. Halleluja. Il dit que Christ relâchait Sie Barabbas. sagten, lass Barabbas frei sein. On ne pouvait pas condamner Barabbas devant celui qui libère. Amen. Man kann nicht Barabbas wirklich schuldig machen vor demjenigen, der befreit. C'était une grosse erreur que Pilate avait fait. Das war wirklich ein riesiger Fehler, was Pilatus gemacht hatte. De faire ça devant, de mettre Jésus et Barabbas et chercher qu'il faut libérer. Dass er Barabbas und Jesus nebeneinander gestehen machen hat, um zu sagen, wer zwischen die beiden sollte frei Parce que sein. celui qui était devant lui, Und denn derjenige, der vor ihm c'est lui war, le rédempteur. ist der Erlöser. Oh, quand nous parlons de la Pâque, Und wenn wir über das Passa pour la reden, première fois, la Pâque a été célébrée en Égypte. Ces gens étaient emprisonnés. für das erste Mal wurde Passa gefeiert für Menschen, die in Ägypten waren und die Sklaven Dans Exode waren. chapitre 12. Im 2. Mose Kapitel 12. Et la Pâque Und das Passa était le précurseur de leur libération. war wirklich ein Vorzeichen vor deren Ils ont Befreiung. célébré la Sie Pâque feierte das et Passa après ils étaient und libérés. nachher wurden sie Et befreit. maintenant, Und heute, die oder da, ils ont commencé à utiliser la Pâque de coutume aussi pour libérer emprisonnés. und die Leute aus Israel haben auch angefangen, Mais pour das être Passa crucifié. als ein Sitz zu nehmen, um einen Verbrecher freizusetzen. Relâcher un prisonnier pour être crucifié. Dass man einen Verbrecher freigesetzt hat, um Ça ihn zu ne kreuzigen. donne pas la signification. Cela veut dire quand on faisait sortir Barabbas de la prison, si le peuple disait qu'il soit crucifié, cela veut dire après avoir libéré Barabbas de la prison, c'est pour l'amener au Golgotha. Also es heißt, wenn man zum Beispiel gesagt hatte, Barabbas sollte frei sein, wenn das Volk die Entscheidung getroffen hat, man sollte ihn kreuzigen, nach seiner Befreiung wird er trotzdem gekreuzigt. Est-ce qu'il était libre? War er dann frei? Alléluia. Halleluja. Amen. Amen. C'est comme ça. So, On veut libérer, on veut condamner Pilate et Barabbas devant le Rédempteur. man wollte Barabbas wirklich schuldig machen vor der Erlöser. Oh, en Exode chapitre 12, Aber im 2. Mose Kapitel 12, ces gens étaient des esclaves. diese Leute waren Ces Sklaven. gens étaient en prison. Sie waren im La Gefängnis. Pâque les a servis comme la délivrance. Und das Passa war für sie eine Befreiung. Or, Christ, avant de venir même devant Pilate, Aber Christus, bevor dass er vor Pilatus avait steht, déjà célébré la Pâque hatte schon das Passa pour la gefeiert. libération de Für prisonniers. die Befreiung von Sklaven. Alléluia. Amen. Donc, Barabbas était en Égypte. Es heißt, Jesus Christus als erster Geborene, nicht von Pharao, sondern der erste Geborene von Gott, übernahm den Tod auf sich, damit Barabbas
Barabbas freigesetzt sein wird. Premier-né. Erstgeborene. Le peuple dit non, Das Volk relâchez sagte, Barabbas. nein, Barabbas Il a trop sollte duré frei en sein. prison. Hat zu viele Zeit im Gefängnis verbracht. Jésus-Christ, c'est son remplaçant. Jesus Christus wird Je ihm viens prier pour toi ce ersetzen. matin. Ich bete für dich Tu heute as assez Morgen. demeuré dans la Du prison. hast zu viele Zeit im La Gefängnis prison de la verbracht. maladie. Die Gefängnis La der prison du Krankheit. péché. Die Gefängnis der De Sünde. l'occultisme. Die Gefängnis La von prison de Okkultismus. Satan. Die Gefängnis von De dem la Teufel. tradition. Von der Tradition. Christ est devant Und toi. Christus ist vor Il dir. est passé à la croix Und er ist am pour Kreuz que toi, gegangen, damit tu ne du demeures plus en prison. nicht im Gefängnis Reçois ta bleibst. délivrance Empfäng deine gratuitement. Befreiung kostenlos. On n'a pas jugé Man Barabbas. hatte Barabbas nicht Mais à cause beurteilt, de Christ, aber wegen il a Christus été relâché sans payer quelque wurde chose, befreit, ohne etwas zu sans bezahlen. verser quelque chose. Ohne etwas zu Tu n'as pas bezahlen. fourni l'effort. Du musst dir keine Mühe Mais geben, Jésus-Christ sondern Jesus t'apporte la Christus délivrance, bringt dir die t'apporte Befreiung. la liberté. Bringt dir die Befreiung. Aujourd'hui, Heute, tu ne rentreras pas Du avec wirst les nicht der Gleiche prisonniers. nach Hause gehen. Amen. Alléluia. Halleluja. Barabbas était surpris. Barabbas war überrascht. Il n'avait même pas médité cela. Hatte nicht mal darüber nachgedacht. Mais la grâce l'a Aber localisé. die Gnade hatte ihn lokalisiert. Amen. Amen. Cela veut dire, Was heißt es? là, on montre que Jésus-Christ est venu libérer le prisonnier. Da zeigt man, dass Jesus Christus gekommen ist, um Gefangene freizusetzen. Il a reçu la délivrance. Hat die Befreiung empfangen. Oh, Barabbas présentait le peuple. Aber Barabbas stand auch symbolisch dafür das Volk. Parce que lui, on connaissait qu'il était pécheur. Denn man wusste, ist ein Sündiger. On connaissait qu'il était bandit. Man wusste, ist ein Dieb. Alors, il représentait le peuple. Stand symbolisch dafür das Volk. Le fait de relâcher Barabbas, Und die Tatsache, dass man Barabbas on freigesetzt a hat, pris le faute de Barabbas et transféré ça à Jésus. man nahm den Schuld von Barabbas, die Sünde von Barabbas, und man hat es an Jesus weitergegeben. Après Pilate, Und nachher Pilatus, il a compris que quand il insistait qu'il ne voit rien pour condamner Jésus, le peuple criait encore davantage. und als wirklich gesagt hat, ich sehe aber in Jesus keine Schuld, hatte das Volk noch weiterhin geschrien. À ce moment-là, il a dit qu'il n'y a pas la peine, ça ne vaut pas la peine. Da hatte sich gedacht, ja, es lohnt sich nicht. Il lavait ses mains. Wäscht sich die Hände. Écoute, Und hört zu. quand il dit que maintenant, comme vous avez accepté qu'on relâche Barabbas, Als sagte, dadurch, dass angenommen hat, dass man Barabbas frei macht, que ferons-nous alors de cet homme Jésus Was que vous appelez et qu'on appelle le Christ? was sollte man mit diesem Mann Jesus, den ihr nennt Christus? Tu sais, Pilate, il partait jusqu'à parler de Christ. Pilatus ging zu dem Punkt, wo über Christus gesprochen hat. Cela veut dire c'est un noir. Es heißt, es ist ein Gesalbter. Directement le peuple dit, Und sofort sagte das Volk, am crucifiez-le. Kreuz mit ihm. Oh, c'est le sort que Dieu avait déjà prévu. C'est le défi même de Christ. Christ était venu pour défi, c'est traverser la croix. Amen. Und das war aber das, was schon Gott vorbestimmt hatte. Denn Christus ist gekommen, um durch das Kreuz zu gehen. La loi Das a Gesetz, validé. Quand Pilate lavait les mains, als Pilatus seine Hände gewaschen hat, mais lavait les mains, il dit que moi je suis innocent. wäsche sich die Hände und sagt, ich bin unschuldig. Et il les a livrés Jésus. Und lieferte sie aber Jesus. Est-ce que c'est vraiment il était innocent? War wirklich unschuldig? Est-ce que Pilate était innocent? War Pilatus wirklich unschuldig? Pilate, donc cela veut dire que du fait qu'il a lavé les mains, il dit que faites ce que vous voulez. Die Tatsache, dass sich die Hände gewaschen bedeutete, tut was ihr wollt. Est-ce qu'il a signé ou bien il a relâché Jésus? Hat Jesus frei gemacht oder ihm geliefert? Il a signé sa mort. Hatte seinen Tod Il a validé la unterschreiben. condamnation de Christ. Hat den Tod Jesus angenommen, validiert. Tandis que quand Pilate validait la mort de Christ, Aber als Pilatus den Tod von Christus validiert hat, le diable acclamait. da hatte der Teufel Applaus Le gemacht. monde acclamait. Die Welt war C'est fini zufrieden. pour lui. Es ist vorbei mit On va voir ihm. encore là, il va parler. Wir werden noch sehen, wie reden Mais wird. eux, ils ne savaient pas Aber sie wussten que nicht, c'était une erreur. dass es ein Fehler Du war. fait que Pilate a validé Die la mort de Tatsache, Christ, dass Pilatus den Tod Christus validiert directement la loi hatte, était satisfaite. war denn das Gesetz L'homme zufrieden. n'était plus redevable à la loi.
croire. Und der Mensch war nicht mehr schuldig Pilate gegenüber a dem montré, Gesetz. Pilatus zeigte, Jésus était juste. dass Jesus gerecht war. Il mérite d'être Er sacrifié. war würdig, ein Opfer zu Il n'a sein. jamais commis le péché. Er hat nie eine Sünde Et après, il begegnet. ne finit pas là. Und er hörte nicht dort auf. Il a mentionné qu'on écrit le roi des Juifs. Er sagte, man sollte auf ihm schreiben, er ist der König des Judäen. Est-ce que tu peux acclamer pour lui? Den Juden, sorry. Kannst du Acclame dem pour Herrn einen Jésus. Applaus schenken? Alléluia. Halleluja. Amen. Amen. Et le peuple dit à Pilate Und das Volk sagte zu Pilatus, que le sang de cet homme das Blut dieser Mensch tombe sur nous, sollte auf uns sur fließen, nos enfants, auf unsere Kinder, les enfants de nos auf die enfants. Kinder unserer Kinder. Or, Aber, la rédemption, le rachat se fait par le sang. Amen, die Erlösung geschieht durch das Blut. En Égypte, In Ägypten, ils ont mangé de brebis sie hatten Lamm et gegessen ils ont mis le sang dans les linteaux. und sie hatten das Blut auf die Türe Ce n'est pas gemacht. la viande qu'ils mangeaient qui les a protégés Es ist nicht das Fleisch, was sie gegessen hat, das sie geschützt hat devant la mort, vor dem Tod, mais c'était le sang qu'ils avaient aber mis es dans war les das linteaux. Blut, die vor die Türen waren. Das Blut Représentait seulement symboliquement le sang de Jésus-Christ. war symbolisch damals dafür das Blut Et Christus. le sang, on n'avait pas mis dans le salon. Und das Blut war nicht im Zimmer, On im a pas mis Wohnzimmer. dans la Man chambre. hat es nicht im Schlafzimmer Mais ils ont mis gemacht, le sang devant le sondern porte. das Blut war vor der Pour Tür. que quand l'ange de la mort va passer, Damit, wenn der Engel des Todes quand le vorübergeht, Terminateur va passer, wenn der Umbringer Il n'a pas besoin vorübergehen de verre. wird, dass er nicht Brillen c'est braucht. public. Es ist Le öffentlich. sang était public. Das Blut war Or, le öffentlich sang zu de sehen. Jésus-Christ à la croix, Und das Blut Jesus était Christus aussi am public. Kreuz war auch öffentlich zu sehen, damit der Engel des Todes, der Teufel, als er dich sieht, er braucht nicht, dass du sagst, ich bin ein Christ, sondern er sieht die Marke, das Blut Christus, der dich zurückgekauft hat. Und zu dieser Zeit, das Blut, das ewige Tod, hat keine Stelle Le mehr. diable n'a pas besoin de ton information. Der que tu dis que tu Teufel es braucht chrétien. nicht, dass du ihm sagst, dass du ein Christ Mais bist. il voit la Aber er marque des sieht die sangs de Marke Jésus. des Blut Christus auf S'il dich. voit Und wenn du et il glaubst connaît und er que tu weiß, ne lui appartiens dass pas, du ihm mais nicht tu gehört, appartiens au Seigneur. sondern du gehörst Parce des que Herrn, en denn Égypte, in quand Ägypten, il faisait la Pâque, als sie Passa c'était la gefeiert Pâque de haben, l'Éternel, das war das Passa afin für den qu'il Herrn, libérait damit sie les freigesetzt sein Égyptiens werden pour von aller servir Ägypten, um l'Éternel. Gott zu Parce dienen. qu'en Égypte, Denn in il Ägypten, servait les pharaons. sie dienten Et le Pharao und c'est Pharao, le symbole du der diable. symbolisch dafür Il a den Teufel. fallu Und es que war la nötig, Pâque dass das intervienne Passa avec geschieht, ce peuple damit dieses qui Volk, était sous le der Pharaon, unter Pharao puisse war, maintenant être libéré, freigesetzt afin sein d'appartenir à wird, l'Éternel Gott zu et de gehören servir und l'Éternel. der Herr zu Cela veut dire dienen. quoi? Was bedeutet Christ t'a es? racheté Christus dans le hat dich monde, zurückgekauft afin von qu'il der t'a Welt. racheté, Er hat dich il t'a zurückgekauft. lavé du Er hat péché, dich gewaschen von afin deiner que tu lui Sünde, appartiennes. damit du ihm gehört. Alléluia. Halleluja. Le sang était sur le lit. Das Blut war zu sehen. Même là où tu ne parles pas, Auch da, wo du nicht sprichst, les démons vont se soumettre devant toi. werden die Dämonen dir untertan sein. Alléluia. Halleluja. Amen. Amen. C'est comme ça que la Bible dit. So sagt uns die Bibel. Pilate dit que, Pilatus sagt, okay, Amen. Amen. On prend Jésus, Man nahm Jesus on part à la croix. und man brachte ihn am Kreuz. Le diable dit que c'est fini. Der Teufel sagt, es ist vorbei. Oh, il va être enterré Ah, comme man Moïse. wird ihn begraben wie Il Mose. va être enterré comme Man wird Jean-Baptiste. ihn begraben wie Johannes, On a vu der aussi Taufer. Jean-Baptiste ici, non? Man hat auch Johannes der Taufer hier Il est où? gesehen. Wo ist er jetzt? Hérode a fini son carrière. Herode hat sein Lebenslauf oder sein Leben maintenant, c'est aufgehört Pilate. machen. Und jetzt ist es Pilatus. Or, Aber Hérode voulait aussi chercher finir la carrière de Christ. Herodus wollte auch das Leben von Christus ein Ende Il a machen. réussi son sort. Und er hat auch sein Lohn bekommen. Pilate devait lire l'histoire. Pilatus hätte die Geschichte sehen Mais parce müssen. que Aber il ne connaissait pas, er war ignorant, also er hatte keine Ahnung. dans son ignorance, Und in seiner Unbewusstheit il oder a so, vraiment provoqué ce qu'on appelle la chute, pas seulement de sa loi, mais la chute des diables et des archanges, Amen. des myriades de Amen. anges. Dadurch, dass er nicht die Information hat, hat er durch seine Taten der Teufel, die Dämonen und die Finsternis wirklich zum Fallen Ceux gebracht. qui croient Alle, die avec glauben, ce qu'il fait pour ta vie mit dem, was er für dein Leben ou tut, contre ta vie,
Also die Leute, die gegen dein Leben a handeln, commencé à t'oppresser die meinen, sie werden dich dans unterdrücken. les échecs. Sie werden dich im Misserfolg Croyez erleben qu'ils vont machen. t'enterrer. Und sie glauben, dass sie dadurch dich begraben werden. font Ne? l'erreur. Sie machen einen C'est Fehler. parce qu'ils te poussent aussi ta Denn gloire. sie schieben dich nur auf die Le Herrlichkeit. défi de la croix, Die Herausforderung des Kreuzes. Jésus-Christ devait affronter cela. Jesus Christus musste davor stehen. Parce que c'est là où derrière la croix, il y avait la gloire. Denn hinter dem Kreuz war die Herrlichkeit. Je prie pour toi. Ich bete für Tout ce dich. que tu traverses comme croix, Alles, was du erlebt als Kreuz, soit ton élévation publique. sollte für dich eine que öffentliche soit ton élévation Erhebung. publique. Es sollte für dich eine öffentliche On a Erhebung demandé c'est sein. qui, après 3 jours, c'est qui? Man sagte nach 3 Tagen, wer ist Non, le das? Jésus là qu'on avait crucifié. Ist es der Jesus, den man gekreuzigt hatte? Oui, nous tous on avait vu. Wir hatten es alle gesehen. Pourquoi? Was ist los? Il est ressuscité. Er ist C'est auferstanden. Moïse là qu'on voyait comme ça. Oh, ist es der Mose, der Et dir il est gesehen devenu hat? ça. Und das ist er On geworden. voit ton humiliation en public et Man l'élévation aussi sieht en deine public. Erniedrigung in der Öffentlichkeit. Man wird aber auch deine Herrlichkeit in der Öffentlichkeit sehen. Du bist in der Öffentlichkeit Ton erniedrigt. abaissement en public. Man sieht, dass du erniedrigt bist Et in der l'élévation aussi en Öffentlichkeit. public. Und die Erhebung wird auch in der Öffentlichkeit stattfinden. Alléluia. Halleluja. La rédemption. Die des prisonniers. Erlösung eines Gefangenen. Qui te met encore en prison? Wer bringt dir noch im Gefängnis? Qui te condamne Wer encore? kämpft noch gegen dir? Le Seigneur est mort Der Herr ist gestorben, afin que toi tu bénéficies de la liberté. damit du von der Befreiung profitieren kannst. Et à ce jour-là, Und an dem Tag, sur la croix, am Kreuz, Jésus était au-dessus. war Jesus erhebt. Et après on l'a enterré, Und man hatte ihn begrabt. il est ressuscité. Er ist auferstanden Il a dit tout est accompli. und er sagt, alles ist vollbracht. Amen. Amen. Cela veut dire quoi? Was heißt es? Il t'a pardonné, Er hat dir deine Sünde vergeben. il t'a racheté, Er il t'a hat lavé. dir gekauft. Er Et hat lui, dir il a Leben vaincu le geschenkt. diable. Er hat dir erkauft und er hat den Teufel Il a besiegt. vaincu le péché Er hat die Sünde besiegt, afin que toi tu ne sois plus redevable. damit du nicht mehr schuldig sein Et wirst. Paul dit, Und Paulus il n'y a sagte, plus la condamnation. es gibt keine Schuld mehr. Amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour Lass la uns parole der de Dieu? Herr und sein Wort einen Applaus Christ est schenken. notre Pâque. Christus ist unsere Parce que Passa. la Pâque de l'Exode chapitre 12, que Freie. toute prison que tu vivais encore, Alle Gefängnis, wo du noch warst. là où tu étais encore esclave Da, de wo du Dieu, noch Sklave warst. tu vas prier Du willst beten, que ce Pâque soit pour toi la dass libération. das Passa, dieses Passa sollte für dich eine Befreiung Nous sommes en sein. prière, nous sommes Wir en sind im prière. Gebet, wir sind im Gebet. Oh Seigneur, Papa, je te dis merci. Merci Père. Oh Jésus, merci. Alléluia, toi Seigneur. Papa, je veux prier Jésus. Tu es mort sur la croix. Je suis un enfant de Dieu.